kaidol. Bawal sa tagapas mga kaidol kay pati uhawa mga kaidol. Inom sa mga tubig mga kaidol. Atong inom mga kaidol. Kini mga kaidol. Tubig sa butang mga kaidol kay tambal ni mga kaidol. Minom sa mga kaidol ha. Kay pati uhawa mga kaidol oy. Tambal man po ni mga kaidol, herbal ni mga kaidol, tambal ni sa kuan mga kaidol. UTI. Duhay daan ni mga kaidol. Padug mga kaidol. Amo mga kaidol ha. Kami isa mga kaidol. Tistingan tag buak mga kaidol, ug sakto ba tinay mo mga kaidol? No mga kaidol.